untuk menu diklik di sini Mbak. Jadi item menu di sini. Nah, ini untuk cek record history suhu, terus waktu intervalnya ini nanti bisa diganti-ganti juga sih. Kemudian ini kalau mau lihat chartnya dari record data tadi sih. Nah, ini untuk grafiknya, model grafik. Kalau ingin mengubah pengaturan suhu sistem, Sistem, di program ya berarti ya. Nah, ini tadi kan sudah ada program buka satu. Nanti kalau mau nambah di sini, nah tinggal dikasih nama apa gitu, terus nanti untuk yang perlu dirubah lagi, nah, untuk suhunya di klik kanan. Sebentar, namanya belum diisi makanya kan diminta. Misalnya lab mungkin ya. iya, bentar. Kelas oke, jadi namanya terus klik yang ke kanan Kanan. kanan. Oke. Nah, ini untuk setting suhunya mau di set berapa. Oh ya. Nah, ini misalnya Pakai keyboard bisa berarti yang. bisa misalnya langsung ke suhu 2. Ya, oke. Oke. Oke, untuk waktunya kalau misalnya 24 jam berarti ini nggak perlu di setting. Tapi kalau misalnya mau diwaktuin, mau set suhunya dalam 5 jam, ini bisa diatur sih. Oh, berarti Diubah. oh ya. Kalau misalnya 24 jam terus menerus, ini nggak perlu di Oh. setting. Kemudian next, terus saya tinggal save. Oke. Di kanan ini coba nggak usah berarti ya. Cancel. Save nggak apa-apa, Oh, nanti boleh. bisa di-delete. Kan? Ya, Oh ya, oke. itu sih. Oh, jadi nanti bisa pilih menu program Pas awal menyalakannya nanti. Oke, bisa Oke. kita back berarti. Kemudian itu udah untuk, dan nanti kalau pas di sini ini juga bisa cek. Ini untuk logout misalnya keluar dari program. Oh, yang ini. tadi Iya. lupa. Oh ya. Ah. Oke. Udah itu Berarti aja enggak ya. ya. Ini untuk set yang lain. Ini kan halaman 1, halaman kedua klik kanan, klik administrasi. Ya. Nah, ini untuk informasi setting yang lain. Nah, ini untuk waktu, klik di basic. Jadi misalnya nama alatnya mau dinamain apa, bisa diganti. Oh ya. Kalau ini sepertinya dari serial number alatnya. Kemudian time zone-nya sih bisa diganti menyesuaikan Oh ya. Jakarta. Ini bisa diganti Fahrenheit atau Celsius. Mau bahasanya, cuman bahasa Indonesia nggak ada. Adanya Malaysia. Inggris aja biasanya. Eropa semua ini kayaknya. English aja berarti ya. Oke. Kemudian untuk ini tadi untuk UART untuk
interval record Recording suhu. suhunya. Recordnya mau dicek dalam berapa menit atau jam sekali. Itu kan tadi ibunya mintanya 5 jam sekali, ini menunjukkan jam, ini menit. Oh, untuk protokol bone rate dan address-nya Kalau ini sih nggak perlu diubah-ubah nggak lagi. perlu berubah. Kemudian di back, kemudian alarm ini sudah settingan dari sananya sih, kalau dari info teknisnya. Oke. Iya. Kemudian ini enggak, yang ini sih yang correction. Nah ini nanti Oh, untuk koreksi yang- kalibrasi tadi. Oke, koreksi kalibrasinya ada di correction. Iya. Ya. Sudah. Nanti kalau udah terus langsung di save Save. di sini. Yes. Kemudian event ini tadi di story. Jadi kita udah Melakukan melakukan perubahan. apa aja, misalnya buka pintu ini Iya. jam berapa, nanti ke history di sini. Oh. Udah, itu aja. Terus ini, ini enggak sih. Ini kalau mau save di USB, jadi klik record, Ke. kemudian di setting, mau di save as text. Iya. Kalau USB di save as text, cuman di Tapi USB-nya USB-nya? dimasukkan dulu, Oh, di. baru di save as. Oke. Itu sih. Kalau ini menunjukkan